Aduh, gantian lu gue seksa lagi. Ya, aduh, mainin lu sampai sore. Males banget tuh jadi ngasih sunat. Rasulillah, salatullah, salamullah. Iya, ada sini. Nggak mau. Waalaikumsalam. Hedalah abang. Oi. Bang, jambu keruntuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Ya. Mata ayah sampai ngantuk bang, lama menunggu. Ayah kira abang beserta rombongan kagak jadi. Wah, elah abang ngomong aja pakai mantun. Rombongan. Sepi banget rombongan gua bang siang-siang. Itu rombongan apaan sih? Rombongan tadi dibayar bego. Rombongan. Balas ini balas. Jangan, biar Allah yang balas. Bang, beli pepaya pilih yang mateng, banyak sisanya pada kejemur. Kalau ayah ame rombongan kagak jadi datang nih, nganten sunat ayah bisa nyemplung sumur. Buset, udah kayak kucing. Ah, Bang, makan ketupat bang di siang hari, jangan lupa bang sama semur tahunya. Ah. Saya tahu abang beserta rombongan datang kemari, tapi ada perlu apa bang dan maksud tujuannya? Bang, tujuan ayah kalau bukan arak-arakan nganten sunat Betawi, Lah, iya. kagak ada bang nih hadroh di belakang pada berbunyi. Kalau bukan lantaran acara yang ada di mari, kagak bakal bang ayah ame rombongan datang kemari, betul. Bang, ayah mau nanya bang. Nanya apa lagi? Apa bener di sini tempat hajatannya baba Bang Bule? Bule siapa? Bule yang orangnya gendut. Ada orang kebo. Bego. Kebo bule mau lu. Ini Bang Bule, bener di sini tempatnya bang? Bener bang di sini tempatnya. Alhamdulillah. Ayo deh hadap pukul. Tala'al badru alai. Apa? Apa lagi sih bang? Dah lu main masuk-masuk aja bang. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali bang, kudu masaknya. Hah? Di palang pintu juragan saya kagak izinin abang masuk sebelum abang penuh dulu persyaratan. Wow, elah jadi kudu pakai syarat bang. Kudu bang. Emang apa bang syaratnya bang? Abang mau tahu bang? Apa? Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata bang cari menantu. Ah. Lah abang pasang nih kuping terang-terang nih, hadepin dulu saya punya jago si palang pintu. Wow, elah yang mana bang? Lah ini. Ah, bukan lu. Terus apa? Lah ini kali. Asek. Bang, itu palang pintu bang. Lah ini bang. Mukanya jelek banget bang. Ini Apa yang penting gua dibayar? ini Gue juga dibayar. stok terakhir, temannya pada meninggal. Keringin dulu. Bang, Cilacap gudangnya sawi, bawa ikan sepikulan, nggak lengkap nih hari anak Betawi, kalau kagak bisa ngaji, sama main pukulan. Hah? Oh. Ah. Iya. Oh, ah, oh, ah, tuh lihat, tuh. Kan? Itu palang pintu bang. Lah, palang pintu ini. Jenis apa itu bang? Geser kotak amal. Nanya mulu. Bang, jalan lurus, jalan buntu, belok kanan tukang perkedel. Abang bilang dia palang pintu, mukanya kayak ondel-ondel. Buset, remehin banget. Nih bang, gue juga punya jawara bang. Yang mana lagi? Bang siapa namanya dia? Yang mana bang jawara lu? Nih, Yang mana? ini dianya. Buset. Bukan satu, Ini bang. separuh. Yang mana orangnya? Ini bang. Yang mana? Ini. Ini. Bang. Ini, ya Allah, kerupuk kali nggak kerupuk kali. Ini separuh bang. Enak banget dia kelar santunan langsung palang pintu. Buset. Ayo dah, lu tunjukin kampungan lu bang. Ah. Lu ngomong apa aja? Ngomong apaan? Lu ngomong apa aja? Ayo pelan-pelan. Ayo. Bang, tangannya mana bang? Buset. Lu mau tahu jurus apa bang? Apa itu? Nyolong kotak amal. Buset. Nggak habis begitu-begitu doang bang. Iya, tangannya kagak kelihatan. Abangnya nih gue turunin bang. Mana? Bang Ajar, ayo. Kalau soal itu mah urusan gua, tadi mah adek gua lawan, kasihan. Separuh doang. Lempar, balik, kamu balik. Hei, Jakarta, kotanya Betawi, banyak orang mencari makan. Gue lawan orang lo nggak bakal lari. Kalau perlu ucus lo di masyarakat. Ada. Salah deh. Golok dia. Golok dia. Tolong saya lo. Golok dia. Kalau dibayar jigo bego. Bangsa bangsa. Bang buaya makan buaya. Buaya tolol. Pantun goblok. Kita dibayar nggak seberapa, gampang sakit bego. Gampar. Keluar pecah sampai petir. Lo ngomong depan meja pakai gaya, gampar aja tuh melintir. Bang, Senayan dibikin gaduh. Pukul tong-tong kayu cereme. Laksana dua jago mau diadu. Bang, tolong kau tarikin lagu wayangan biar ramai. Bas. Nih. Jangan. Siapa? Itu orang separuh. Dia mau ditabrak. Ya, kalau batuk udah. Nah, ini ngapa jadi kayak mabok? Cubung, Bang. Mana? Oh, itu. Ini lu gambarin aja pakai batu nih. Iya. Air, berantem. Lawan patung gua. Gimana bang? Jagoan abang udah kalah itu bang. Abang jangan girang-girang dulu, Bang. Abang tahu nasi kuning? Tahu. Abang nasi kuning biasanya pelengkap nikah, Bang. Undang tetangga biar bisa didoain. Kalau abang bisa main lagu sih kayak baru ada permintaan saya. Lu pakai lagu sih Bang, bang? pakai, Bang. Bang, bang. Ah, pakai, Bang. Ah, ah. Bang jalan-jalan ke Makkah beli bawang telur ke pasin. Permintaan abang lagu sekian nih bang, dibaca abang yang dengerin. Ah, ya, dah. Dia napasnya aja separuh. Lu kasih dia. Ilmu. Ya. Salam salam Assalamualaikum Assalamualaikum ya Rasulullah. السلام عليك يا أهل بيتي في جاكرتا كل عام وأنتم بخير يا ليلي يا ليلي يا ليل يا ليل يا ليل يا ربي صل عليه. Udah bang. Lah abang itu lagu sih kayak bang. Ini ada sautannya bang. Dari siapa? Nah ini. Emang janjian tadi bego. Dia yang baca, dia yang haus loh. Curang lah kayak yatim. Ayo bang, masuk ya. Ah, boleh bang, silakan bang. Sallallahu Rabbuna.